Kunngi Frederik qulingat nunatsinnut tikeraaruni nalliuttorsiutigineqarumaartoq Naalakkersuisut nalunaarutigereerpaat. Oqaluttuarisaanitsinnili kunngikkormiut Danmarkip nunatsinnik nunasiaateqarneranut aalajangeeqataasupilussuunikuupput. Taamaammat kunngi Frederik qulingat uagutsinnut kunngiunngitsoq ilaat misigisimapput. Kunngikkormiummi inuiannik kalaallinik naqisimanneqataanikuupput. Nunatsinnilu pisuussutitsinnik nunanut allanut niuerutigineqarsinnaasunik tigooraasarnikuullutik. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngorpoq, isumaqarporlu TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiassiinissatsinnut piffissanngortoq, malinnaalluarisi. Qulequtarisarput siulliutissavarput. Kunngikkormiut Danmarkip nunatta nunasiaataaneranut aalajangeeqataasoorpillussuupput. Taamaammat kunngi Frederik qulingat uagutsinnut kunngiunngitsoq ilaat misigisimapput. Filmiliortartoq ilungersuutigisamillu ingerlatsisoq Aka Hansen taama oqarpoq. Kunngikkormiunut atassuteqarneq qasukkarneqassasoq Inatsisartunut ilaasortaq aamma isumaqarpoq. Kunngissap Frederiup januaarip ulluisa 14-ianni kunnginngornera nunatsinni Københavnimilu Christiansborgip saavani erfalasulisartunit qungujulasunillu nalliuttorsiutigineqarpoq. Nalliuttorsiornerli tamanit peqataaffigineqanngilaq. Nunatsinnimi inuit arlallit kunngikkormiunut attaveqaannarnissaq kissaatiginngilaat. Jeg synes, det virker en lille smule historieløst og Isumaqarpunga oqaluttuarisaanermik ilisimasaqannginnerulaarpasittoq. Soorlulu soorsusoqarsimaneranik ataatsimoorussamik eqqaamasaarussimassugut. Kunngikkormiummi inuiannik kalaallinik naqisimanneqataanikuupput. Nunatsinnilu pisuussutitsinnik nunanut allanut niuerutigineqarsinnaasunik tigooraasarnikuullutik. Kunngi Frederik nunatsinnut tikeraaruni nalliuttorsiutigineqarumaartoq Naalakkersuisut nalunaarutigereerpaat. Qanoq nalliuttorsiutigineqassanersoq suli paasissutissiisoqanngikkaluartoq angisuuliutigineqartariaqanngitsoq Aka Hansen isumaqarpoq. Helt personligt, så ville det ikke gøre mig noget, at vi undlod det. Nalliuttorsiutiginngikkutsigit uanga ajorinavianngilara. Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaanni siulittaasoq Najaaraq Møller kunngikkormiunut atassuteqarneq qasukkarneqassasoq aamma isumaqarpoq. Massakkut politikkikkut inissisimanitsinni namminersornerulernikuulluta. Allatut ajornartumik tassa kunngikkormiut tikeraarpata soorunami tikilluaqquneqassapput aamma tikilluaqqussavagut. Nalliuttorsiornissamulli peqataarusuttoqassanngippat taassuma paasisinnaavaa. Oqaluttuarisaanermi kingumut qiviarluni koloni tassa nunasiaatillit tassaasimapput kunngikkormiut. Uaguttaaq aamma taamatut pineqarpugut 1721-minngaanniit massakkumut. Taamaammat uanga nammineerlunga isumaqarpunga inuiaqatigiit uagut nammineq oqaluttuarisaanerput paasigunikku iternatillugu immaqa eqqarsaatigillaqqissagaluartut. Taamaalilluni siunissaq ilumut kunngikkormiunik tasiugaqassanersugut apeqqutigineqarsinnaanissalluni. Nunatta tunngaviusumik inatsisissaanut missingiut siulleq siorna aprilimi saqqummiunneqartoq atuaraanni ullumikkutulli naalagaaffimmi qullersaasussamik kunngeqaranilu dronningeqanngilaq. Missingiummilu Naalakkersuisunut siulittaasup naalagaaffimmi qullersaanissaanut tunngaveqarluni. Angut 36-nik ukiulik Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sisamanngorpat eqqartuunneqassaaq. Taanna aallaasinut inatsimmik unioqqutitsisimasutut kiisalu ikiaroornartumik 292 grammimik tigummiaqarsimasutut anngiortumillu eqqussisimasutut unnerluutigineqarpoq. Angut qoorortuunik eqiinnartakkanik marlunnik assigiinngitsunik kalipareqartunik kiisalu qoorortuumik allamik timmiarsiummillu equanik naalineqarsimasunik peqarsimasutut aamma unnerluutigineqarpoq. Angut pinerluuteqaqqissaguni ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Angutip tamatuma saniatigut 33.200 koruuninik akiligassinneqarnissaa kiisalu suliami aningaasartuutaasunik akiliinissaa piumasaraat. Angut 64-inik ukiulik Usisaatip Quersuani 8 meterinik portussuseqartumit natermut pitorniusumut 2022-mi nakkarluni ajunaarpoq. Tamanna pillugu sapaatip akunnerata siuliani eqqartuussisoqarpoq. Suliffeqarfillu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit 40.000 koruuninik akiligassinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Usisaatip eqqartuussut suliassanngorteqqinnianngilaa suliarlu taamaalilluni naammassivoq. Alianartumik ajutoortoqarnerata kingornatigut taama pisoqaqqinnginnissaanik qulakkeeriniarluta soorunami iliuuseqarnerunikuuvugut. Usisaami pisortaq Kenneth Jan Andersen KNR-imut taama oqarpoq. KNR-ip inuiaqatigiinnut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaa KNR-imi siulersuisut siulittaasuata Mette Steenholdtip kultureqarnermullu naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep januaarip 22-ani atsioqatigiissutigaat. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani Radioavisimi kalaallisut oqaasilinnik amigaateqartoqarnerata unammillernarnera ilisimaaralugu isumaqatigiissuteqarlutik kultureqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. KNR-ip siulittaasua Mette Steenholdt aamma kultureqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede KNR-ip kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaa atsioqatigiissutigaat. Radioavisimi kalaallisut oqaasilinnik amigaateqartoqarnera ilisimaaralugu atsiorneqartoq kultureqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Isumaqatigiissusiorpugut KNR peqatigalugu kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik ilisimallugu KNR-ip ullumikkut unammillernartumik inissisimaffia sunaasoq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani Radioavisimi kalaallit tusagassiortut atorfillit arfineq-marluusussaagaluartut maanna marluinnaapput. Tamanna KNR-ip nammineerluni aaqqinniagassarigaa kultureqarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. KNR-ip siulersuisoqarnera imatut isumaqarpoq ulluinnarni ingerlatsinni tamarmi KNR-imit suliarineqartussaavoq aamma sulisoqarnikkut ajornartorsiutaappata aamma sulisoqarnikkut akisussaaffik KNR iluaniippoq. Taamaammat KNR-imi septembarip qaammataani pisortanngortoq Anga Lynge KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani tusagassiortunik kalaallisut oqaasilinnik pissarsiniarluni aallartereersimaneqarpoq. Tamannali unammillernarnerarpaa. Nivinngaasarpugut atorfiit inuttassarsiuullugit kisianni aamma qinnuteqartartut kalaalersaqarneq ajornerit taanna maluginiartarparput. Radioavisimi kalaallisut oqaasilinnik sulisussarsiorluni immikkut iliuuseqartoqartartoq KNR-ip pisortaa oqarpoq. Soorlu taakku freelancerit atorneqartartut assersuutigiinnarlugit aamma tusagassiortooreersut, qanoq, ilinniaqqittut taakkua aamma arlaqalaartut atortarpagut. Radioavisimi kalaallisut oqaasilinnik tallimanik amigaateqartoqarnera attanneqarsinnaannginnerarlugu tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffianni siulittaasuugallartoq Arnaq Nielsen politikerit iliuuseqaqqullugit tusagassiorfinnut partiinullu nalunaaruteqarpoq. Kultureqarnermullu naalakkersuisup arsaq KNR-imut ingerlateqqippaa. Isumaqatigiissut atsiorneqareermat naatsorsuutigivara KNR-ip taakku ilumini aaqqiivigisinnaassagai. KNR-illumi pisortaa mianersortumik neriuutissaqarnerarpoq. Neriuuteqarfigisorujussuuagut ukua TP-p taakkartortagaa sulisut akissarsiaat pisortani privatinilu taavalu KNR-imi naligiinnginnerat tassami nalimmassaanissamut uagut sulisitsisutut kissaateqarpugut, neriuppugulli iluatsikkumaartoq. KNR-ip naalakkersuisunut inuiaqatigiinnut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaa ukiut kingulliit 73,4 millioner koruuninik aningaasartagarpoq. Politiit Josef Christiansen 63-inik ukiulik Sisimiuneersoq ujaaraat. Taanna Sisimiuni napparsimmavimmiit januaarip 24-ani ulloqeqqata missaani anisoq kingullermik takuneqarpoq. Angut ujaarineqartoq 170 aamma 175 centimeterit missaannik angissuseqarpoq, tuattuuvoq aappalaarujuttunillu nujaqarluni. Politiit paasissutissaataat naapertorlugit angut napparsimmaviup atisaanik atugaqarpoq, oqorsaatillu qarlippaat qaatigoorlu qernertoq qiviunik oqorsaasigaq naatsoq atorsimavai. Josef Christiansen januaarip 24-anni nalunaaqutaq 12.03 missaata kingorna takusimagukku imaluunniit sumiinneranik ilisimasaqaruit politiit oqarasuaammut 70 14 48-mut attavigeqqupput. Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookikkut allapput. Politiillu tassuuna Sisimiuni innuttaasut najukkap eqqarisaani Quini naqqup ataani suliffeqarfinni allanilu toqqorsimaffiusinnaasuni misissuinissaat aamma kaammattuutigaat. Ilisimatusartoqatigiit oqaluttuarisaanitsinnik qulaajaasussat aqutsisussaannik suli toqqaasoqanngilaq. Ilisimatusartoqatigiit qulaajaanermi aqutsisussat 2023 naatinnagu toqqarneqarsimasussaagaluarput. Qulaajaasussat aqutsisussarsiutileruttoritsik naalakkersuisoq ministerilu allapput. Nunatsinni naalakkersuisut aamma danskit naalakkersuisui nunatta Danmarkillu oqaluttuarisaanerannik qulaajaasoqarnissaa siorna juunimi isumaqatigiissutigaat. Ilisimatusartoqatigiilli qulaajaasussat aqutsisussaannik suli toqqaasoqanngilaq. Tassalu nunatta Danmarkillu sorsunnersuaq kingullermiit maannamut oqaluttuarisaaneranni pissutsit tamarmik qulaajarneqassapput. Ilisimatusartoqatigiit qulaajaasussat aqutsisussaannik 2023 naatinnagu toqqaasoqareersimasussaagaluarpoq. Aqutsisussatut toqqagaq ilisimatusartoqatigiinnik oqaluttuarisaanermik qulaajaasussanik nunatsinneersunik Danmarkimeersunillu toqqaasussaavoq. Ilisimatusartoqatigiilli aqutsisussaanik toqqaasoqarnissaanut suli utaqqimaalaassaagut. Qulaajaasussat aqutsisussarsiutileruttoritsik naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut tunngasuni naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, Danmarkillu ilinniartitaanermut ilisimatusarnermullu ministeria Christina Egelund KNR-imut akissumminni allapput. Piukkunnartumik peqqissaarussamik aqutsisussarsinissaat pingaarpoq. Suliassarli pingaarutilik aallartinneqarniassammat ilisimatusartoqatigiit qulaajaasussat qanittukkut aqutsisussarsinissaannut isumalluarpugut. Ukiuni tallimani qulaajaasoqarnissaa Danmarkip naalakkersuisuinit 45 millioner koruuninik aningaasalerneqarpoq. Ilisimatusartoqatigiit aqutsisussaat Ilisimatusarfimmut attuumassuteqartussaavoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Pakistanimi ministeriunerusimasoq Imran Khan naalagaaffiup paasissutissaataanik isertuussanik saqqummiussisimasutut unnerluutigineqarluni eqqartuussaagami ukiuni qulini parnaarussassanngortinneqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Geo News taama allaaserisaqartoq nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip aamma allaaseraa. Nunanut allanut tunngasunut Pakistanimi ministeriusimasoq Shah Mehmood Qureshi paasissutissanik isertuussanik saqqummiussisimasutut unnerluutigineqarluni ukiuni qulini aamma parnaarussassanngortinneqarpoq. Imran Khanip partiiata eqqartuussineq peqquserlulluni allanngortitsineq tunngavigalugu suliaanerarpaa eqqartuussivimmullu suliassanngorteqqinneqarnissaa sulissutigineqassasoq oqaatigalugu. Imran Khan Pakistanimi 2018-imit 2022 tungaanut ministeriuneruvoq. Italiami illoqarfimmi Venedikimi ukiut tamaasa karnevalertoqartarnera ileqquuvoq. Ukioq mannalu karnevalip ammaanersiorneqarnera nalliuttorsiorniarlugu umiatsiat gondolillu atorlugit illoqarfimmi sapaatiummat ingerlaaqatigiipput. Totalmente liberi, come puoi vedere. Takusinnaasattut kiffaanngissuseqarluinnartutut misigivugut. Venedikimi februaarip 13-iata tungaanut karnevalertoqassasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Illoqarfiullu borgmesteria karnevalertoqarnera pillugu ima oqarpoq. C'è molta allegria, c'è voglia di divertimento. Sumi tamaani nuannapput, inuit ikasarlutik nuannisarusupput, minnerunngitsumillu illoqarfik ataqqiniarpaat. Takutikkusupparput illoqarfimmi nunarsuarmi kusanarnerpaami nuannisartoqarlunilu imminut ataqqinnittumik pissuseqartoqarsinnaasoq. Nunatta sineriassuata ilaani karnevalerfissaagunanngilaq, aqaguli sumiffigisanni Qimusserfissaqqinnersoq tassuugu silassamik ilimasaarummi Josephine Rasmussenip saqqummiussaani takusinnaavat. Aammalu arfineq-pingasunut qiteqquppat illertoqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq. Nutaarsiassaatigut Facebookimi quppernitsinni knr.gl nutaarsiassat iserfigalugu malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi.